Przechodzimy babkę granu. Już idę. Z tamtym przypadkiem to ja już wiedziałem. Więc bierzemy to. Bierzemy paliwo. No tak. Już idę. Okej, więc to napełnimy. I przyczyną było to, że nie wziąłem tej gazety jak... No to paliwo nie jest potrzebne. Teraz już uciekniemy. Teraz bierzemy to. Kleimy. Mamy to sklejone. Więc już się przyciszam normalnie. Od teraz nie mówię. Więc ja się żegnam i pa pa.